Les yeux fermés, on a eu l'impression de rêver éveillé. Il distingue sa robe blanche d'un blanc d'une pureté incroyable. Des bracelets en or qui tintillaient à ses bras et son élégante montre d'âme. Il s'approche d'elle. Il est déjà tout près. Il sent dans ses narines son doux parfum. Léger et fleuri, avec des fragrances lointaines d'essence de rose et d'herbes exotiques. Nous, sur le lit, il cache son visage et son regard derrière la fumée de sa cigarette. Tout autour, il entend un bruissement, comme le bruit d'une cascade lointaine ou de feuillage agité par un vent inhabituel. Ben aperçoit quelque chose de brillant. On dirait une multitude d'étincelles et de minuscules insectes. On a des confettis, une pluie de poussière d'étoiles tombée au pied de la chanteuse. Lorsqu'elle chante, son visage est un peu quelle tristesse, pense Ben, qui se tient là sur la scène, derrière elle, attendant dans la pénombre de jouer sa partie en titrant le bouton doré de son saxophone, comme s'il agissait debout de ses seins. Il est éveillé, mais il a pourtant l'impression de rêver tandis qu'il contemple son dos dans la profonde écharrure de la robe, son bassin parfaitement droit qui se balance comme monté sur un roulement à billes bien huilées au rythme de blues qu'elle chante. On dirait un serpent articulé, si quelque chose de la sorte existe. Attendez, Webster pense à ses mains malhabiles, à toutes ces nuits blanches consacrées à la débauche, à la poudre, ou Angel Dust, à la folie induite par la cocaïne dans les chambres d'hôtel vides, au requiem de coloptères, à la triste fragilité de la chair qui meurt sans bruit, à l'horreur de la démence à laquelle on serait passé opposé. Il cherche le ré mineur final et tend l'oreille à l'écoute du sifflement de son propre souffle dans la mécanique de son saxo. Il essaie d'oublier ce qu'il sait de cet instrument, laisser ses sentiments, ce fameux feeling qui surgit toujours de lui-même et que rien ne peut susciter à guider ses doigts. Le son est chaud comme la pluie au mois d'août, sucré, enivrant tel un vin chaud. Les autres musiciens jouent comme si devant un hôtel, ils donnaient à la place de ce blues le cantique des cantiques. Ayant toujours l'impression de rêver éveillé, Ben Webster ferme les yeux et répète, comme une litanie, comme un Notre Père, oublié depuis longtemps, ce Don't explain, don't explain, don't explain. Mais en vain, son image, sa robe blanche et son visage luisant de sueur sont toujours devant son regard. Même lorsqu'il tourne le dos et contemple le lourd rideau poussiéreux rouge, comme le vin français, Billy, elle est là, resplendissante tel un objet précieux. Elle sourit, vulnérable, allume cigarette sur cigarette et chante. Ça, se dit Ben Webster, après tout, Dieu a peut-être créé la femme en première.